Maharaja long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Belai belai hambai, chwng tini Tholibari o kaisa misil tei bazar soba khailaikha. Khwna Bubagrani rally no, Bubagrani Mirza Kathila Rajapurni thansani phanno phunukna bagwi. Jotono jotono chini Tholibari ni chini je local ni netri, neta, jubok jotono phai kuthum laikha. Hingke omoni bisingtwi no chwng proman khai rwkha, thangnai 27 tarigo je Bubagra sara Tripura rajyo o ADC sara o, ADC o tei kuno bikolpo kwrwi, abo BJP bo sai mano, CPM bo sai mano, Congress bo sai mano. Tipra Motha sara na BJP, na CPM, na Congress bwskang 2028 o sorkar gothon khaimaya, amo 23 o proman, 26 o bo proman khalai rwnai, tei 28 o bo obono tongnai. Ar plus Tiprasa ekmatro Bubagrano poito chao, ar BJP khaitong, CPM khaitong, Congress khaitong, Tiprasani somosya romprekjak thang, butharjak thang, ha sekjak thang, rubber tan phaijak thang, Tiprasani joto somosyani somadhan ekmatro Bubagra simino khai mano, tei boni simino, boni pore simino borosa tei asamung abo lukurok proman khai rwkha. A proman no swbaina bagwi nai ekta shokti opochesta khai tongo, CPM ni bumungwi, BJP ni bumungwi, kintu abo success wnglak. CPM durbin bai rutuk phano tei rutugwi maliya, kisa misa tongmani no chwng tabuk je bosoi karsini karwi chwng khailiya, current jal bai abono thumwi chwng mananai, ar je BJP kisa misa tongmani abo jotono tabuk phai selung phai, phai selung phai, phai selung phai Tipra Motha phai tongbaio, khwnabo 2000 ni upor Tipra Motha o joining khainai. Tei thangnai o 350 vote bai chwng chenkha, bwskango chwng 17 theke 20,000 vote bai Mirza Kathela Rajapur jitinai, tei Mirza Kathela ni somosya ni somadhan ekmatro ancholik dol no khai mano, obo chwng proman khlai rwnai hai se. Hambai.